Zítra všichni na Julisku. No? One more. But a little bit louder. Zítra všichni na Julisku. Zítra všichni na Julisku. No, again. Zítra všichni na Julisku. Ready. Zítra všichni na Juliska. Zítra všichni na Juliska. Ty vole, dobrý kámo. Zítra všichni na Julisku! Konec reprezentační přestávky. Konec reprezentační přestávky. Konec reprezentační stávky. One more, brate. Konec reprezentační stávky. Dobře, brate. What is this? Pojď, brate. Come on, again. Bro, I don't know. We are done. You wanna try? Konec. Oha. Konec, which is... That's how Try. I don't know. Try. Something with... Try. I'm expert in Czech. I try to make it correct, you know? Bro, konec? I don't know for sure. Konec. Konec? I don't know how to say representative in Czech. Say, try. Konec všichni na Julisku. I don't know. I have it, don't worry. Okay. Konec Ištonovi na Julisku. Shit. One more, please. I don't know. Konec Ištvomi na Julisku. Jak to ještě můžeš si Čech, to začít. Someone cannot be second one for sure. Zkus. Řekl bych, že to mohlo být konečně s vámi na Julisku. Yes. It's good. Konec reprezentační přestávky. Kamoše, You to know můžeš what? si Čech? Do you know what he actually said to me? He said, he said nothing to me, and I tried. Kdo to slyšel? I Kdo to I think konec. Ono to bylo prostě dohromady, když on byl druhý. Samo, bro. Ale je to dobrý. He said to me like this.